Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Mbanze ndabashimire cane ukuntu muriko muritwararika guteza imbere iki kiganiro, kuko ndabona abagikurikirana ubu muri benshi. Mubandanye rero mubwira abandi ico kiganiro kugira ngo tubandanye duteza imbere ururimi rwacu rw'Ikirundi, imico y'Ikirundi ibandanye isasagara. Nuko rero ndabatohoreza amazina y'ibibanza. Kubera iki iri zina ry'aha hantu ryavuye kuki? Twaramaze kumva ahavuye ku biterwa kama, nagiye ndabashikiriza nk'itovu twararibonye, tuca turonka abitwa mu Rutovu, ahitwa Inyagatovu. Naraberetse igiti bita umurinzi, tukaja tubona aho bita ku murinzi. Narigeze kubereka kandi n'igiti bita umusange, arico cahaye izina aho bita Inyarusange canke ku Rusange. Ubu naho rero tugira turabe ahantu bita Ibukirasazi, ni mu ntara ya Gitega, komine Bukirasazi murayumva cane mu ntara ya Gitega. N'ubuheruka narayiberetse, murabona amashusho yaho. Reka rero nsubire ndabereke Ibukirasazi ingene ubu hariko haratera imbere, tuva yuko Uburundi buriko buratera imbere. Murabe igisagara ca Bukirasazi ingene kimeze, hanyuma rero tuce dutora izina, tubandanye kw'izina igituma aho hantu hiswe Ibukirasazi. Murakoze, murabe rero igisagara ca Bukirasazi ingene gisigaye kimeze. Mhm. Murakoze cane, murabonye igisagara ca Bukirasazi. Irya shusho nayifashe mpagaze aho bita mu Bijo, wadugiye aho bita kwa Gitambara, hama rero ushitse hejuru mu Bijo ugaca ufata iyo shusho. Harya hafi rero ubona bahita ku Mpama. Ku Mpama twumva yuko ari utuntu tumeze nka kurya kw'inanka twaba mu kuzimu, hama bakatwimba, bita impama. Tugiye hariya Ibukirasazi, hariya hagati ubona Ibukirasazi, hariya hahora hitwa mu Mihora, kera hitwa mu Mihora. Hanyuma rero ku mwami yitwa Makere, umuganwa, murantunga, umuganwa yitwa Makere, Makere ya Rugema, yawe yava kuri Rugema, Rugema nawe barabezi bo kuri Mwezi Gisabo. Imbere yaho hitwa mu Mihora. Hama rero kuri Makere hoba hari imbere y'umwaka w'1961, imbere y'uko Uburundi bwikukira. Uwo muganwa we hatwara imbere yaho niwe yahahinduye izina, ahafata izina rya Bukirasazi kuko ngo yari atunze inka nyinshi. Bo natunze inka nyinshi rero baracanira rwose hamwe atasazi yegera hano hantu, hanyuma rero baca bahita Ibukirasazi. Naho rero havuye izina rya Bukirasazi, hari kuwo mutware bita Makere. Mwumvise yuko hahora hitwa mu Mihora. Ego, iryo zina niryo nashoboye kuronka. Naho ibindi bice uravye hirya nababwiye aho bita ku Mpama, hari n'aho bita ku Muyaga, kuko kera hari umuyaga, haboneka umuyaga mwinshi, baca bahita ku Muyaga. Hariho n'ikindi gice co hirya bita mu Migano. Ivyo vyose ni inkuru nzoza ndabashikiriza. Nkaba ndabasezeye rero, mugire amahoro, tuzobandanya dutohoza n'ibindi bibanza. Ego, mugire amahoro.